Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен» кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсем кӑларма пуҫлаҫҫӗ. Проекта 2031 ҫулччен пурнӑҫа кӗртесшӗн. Хаксем ҫумӑр хыҫҫӑнхи кӑмпа пек ӳсеҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ туянас тесен халӗ енчӗке ҫуркуннехипе танлаштарсан 3-4 хут ытларах ҫӳхетмелле. Ҫамрӑк тухтӑрсем ялалла туртӑнаҫҫӗ. «Земство тухтӑрӗ» программа хута кайнӑранпа Чӑваш Енре 519 специалист ӗҫе вырнаҫнӑ. Екатеринбург хулинче «Иннопром» пӗтӗм тӗнчери промышленность куравӗнче СПИК 2.0 ятарлӑ инвестици контрактне алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн пирӗн республикӑра пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ ял хуҫалӑх тракторӗсен производствине хута яма палӑртаҫҫӗ. Пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ ял хуҫалӑх техникине кӑларма май паракан проекта Чӑваш Енре 2031 ҫулччен пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Вӑл 2 миллиард тенкӗ ытла укҫа-тенкӗ хывма май парать. Ҫулталӑкне 8000 патнелле трактор тирпейлесе кӑларма палӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республикӑн инвестици илӗртӳлӗхне ӳстерме, пысӑк технологиллӗ ҫиччӗре яхӑн ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме тата производствӑна ертсе пыракансене аталантарма май парӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансене пасарсемпе лавккасенче пахча ҫимӗҫ хакӗ ӳссе кайни пӑшӑрхантарать. Ҫуркуннехипе танлаштарсан вӗсем вӑтамран 3-4 хут самай пысӑкланнӑ. Мӗншӗн? Сӑлтавне Алексей Зотиков тӗпчерӗ. Пасарта икӗ тӗрӗслӗх – сутакансен тата туянакансен. Пӗрисем хаклӑрах сутасшӑн, теприсем йӳнӗрех туянасшӑн. Шупашкар районӗнчи Евгений Абрамов, сӑмахран, 15 ҫул пасарта пахча ҫимӗҫ сутать. Вӗсене вӑл хушма хуҫалӑхра ӳстерет. Республикӑра туса илнӗ продукци турттарса килнӗ пахча ҫимӗҫрен хаклӑрах. Ҫапах та хулара пурӑнакансем пӗрех туяннине палӑртать ҫӗр ӗҫченӗ. Сӑлтавӗ паллӑ. Кунти пахча ҫимӗҫӗн пахалӑхӗ те пысӑк, им-ҫампа та усӑ курман. Ҫӗр ӗҫӗ ансат мар. Туса илекен, паллах, хаклӑрах сутасшӑн, палӑртать Евгений Абрамов. Кишӗр ӳстермешкӗн тоже ҫӑмӑлах мар-ха ӑна. Иртерех лартсассӑн лайӑхрах пулать, а так кӑҫал ҫумӑрсем ҫуккӑ пирки ытлашши ӳсесшӗнех мар. Кишӗрсем те хитрех пулмаҫҫӗ ытлашши. Ҫавӑнпа та хакӗ те хӑпарать ӗнтӗ. Ну, эп шутланӑ хакӗ хаклӑ мар тесе шутлап хам хакпан пек. Раҫҫейре пахча ҫимӗҫ хальлӗхе пулса ҫитмен. Иртнӗ ҫулта туса илнӗ тухӑҫ пӗтнӗ, ҫӗнни ӗлкӗрмен-ха. Пасарсенчи ҫимӗҫсем пурте кӳрсе килнисем. Раҫҫее ют ҫӗршыври ҫимӗҫсене кӳрсе килнӗшӗн хушма укҫа тӳлемелле. Эппин, ку та хака ӳстерет. Тутар, Мари республикисенче, Чӗмпӗр, Чулхула облаҫӗсенче те лару-тӑру ҫавнашкалах. Ҫавӑнпа пахча ҫимӗҫе Китай, Израиль, Тунис ҫӗршывӗсенчен илсе килеҫҫӗ. Хакӗ те вӗсен вара банан, киви тата ытти улма-ҫырла пекех. Чӑваш Республикин пурлӑх хутшӑнӑвӗпе экономика аталанӑвӗн министерствинче палӑртнӑ тӑрӑх, ку вӑхӑтлӑха анчах. Ҫӗнӗ тухӑҫ пулсан хаксем чакмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Шеверова, Павел Ракитин. Канӑҫсӑрлантараканни пулсан депутат патне ҫак мелпе усӑ курса Ҫӗнӗ Шупашкарсем хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтӑва уҫӑмлатма, канаш сӗнӗве пӗлтерме пултарчӗҫ. Харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе килнисене хальхинче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ, Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗн тӗп тухтӑрӗ Николай Николаев йышӑнчӗ. Ыйту пулсан тивӗҫлӗ хурав тупаҫҫех. Ҫак тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ те халӑха йышӑнакан уйрӑм пайташӗсем. Хула аталанӑвӗ, социаллӑ пулӑшу илесси, медицина тата ытти те. Тӗлпулӑва килекен кашни ҫыннӑн хӑйӗн шӑпи, ыйтӑвӗ. Хальхинче йышӑнӑва травматологи тухтӑрӗ йӗркеленӗрен ытларах сиплевпе тата реабилитаципе ҫыхӑннӑ ыйтусем янӑрарӗҫ. Онкологи тухтӑрӗ патне ҫырӑнасси, сывӑ ыратнипе мӗнле кӗрешесси пирки ыйтакан чылай пулчӗ. Галина Ариничева, сӑмахран, 19 ҫула яхӑн ура сыппи ыратнипе асапланать. Тӗлпулӑва килнӗ май вӑл тухтӑр канашне мӗнле тивӗҫмеллине тата вакцинаципе ҫыхӑннӑ ыйтусем пирки тӗплӗнрех пӗлчӗ. Йышӑнӑва пӗрремӗш хут килтӗм. Ҫапах та кун пек тӗлпулусем халӑха питӗ кирлӗ, палӑртрӗ вӑл. Александра Бабаева вара ҫыхӑнӑва телефонпа тухрӗ. Сусӑр пулнӑран урама тухса ҫӳреме йывӑр пулнине пӗлтерчӗ вӑл. Ҫавӑнпах ҫурт умӗнчи пандуса йӗркене кӗртме ыйтать. Обсудили ваш вопрос. Он действительно такой, который требует решения, и уже как бы понимание есть, что нужно делать. Хула аталанӑвӗпе кил-ҫурт тавралӑхне хӑтлӑх кӗртес тӗлӗшпе Ҫӗнӗ Шупашкарти коммуналлӑ ҫыхӑнусемпе ӗҫлекен организацире иртнӗ тӗлпулура та сӳтсе яврӗҫ. Чылай пысӑк ӗҫе пурнӑҫа кӗртме парти проекчӗсем пулӑшаҫҫӗ. Халӑх та вӗсемпе кирлӗ пек усӑ курма тӑрӑшать. Тӗлпулура пӑхса тухнӑ кашни ыйтӑва шута илчӗҫ пухӑннисем. Хӑшӗ-пӗрне вырӑнтах татса пачӗҫ пулсан, ыттисене ҫывӑх вӑхӑтра уҫӑмлатма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин. Ҫу кунӗ хӗле тӑрантарать тесе ахальтен каламан. Хӗвеллӗ кунсенче ял хуҫалӑхӗнче темӗн те туса ӗлкӗрмелле. Паян пур районта та курӑк ҫинче тимлеҫҫӗ. Нумай ҫул ӳсекенне пӗрремӗш хут 80 000 гектар ҫинче ҫулнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтринчен 7000 гектар ытларах. Нумай ҫул ӳсекен курӑка палӑртнинчен 83% ҫулнӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫӗмӗрле, Канаш, Патӑрьел районӗсенче текех ку ыйтупа пуҫ ватмаҫҫӗ. Ҫӗрпӳсем кайра пыраҫҫӗ, кирлин ҫурри ытларахӑшне ҫеҫ ҫулнӑ. Пӗр ҫул ӳсекен курӑк уйӗнче те машин-трактор сасси илтӗнме пуҫларӗ. Хальлӗхе ултӑ районта 2000 ытларах гектар ҫулнӑ. Пысӑк тӳпе Елчӗксене лекет, ӗҫе кӗртнин ҫурри вӗсен пайӗ. Кӗрхисене акасси пирки паянах шухӑшламалла. Халӗ хуҫалӑхсенче ӑна валли ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. 22 000 ытла гектар. Ку та пӗлтӗрхинчен маларах пулса пырать. Ҫӗрулми вӑй илет. Йӑран хушни кӑпкалатмалли вӑхӑт. Ку ӗҫ пӗлтӗрхинчен 1000 гектар кая юлса пырать. Хальлӗхе иккӗмӗш ҫӑкӑра кӑпкалатма 12 районта пуҫӑннӑ. Куславккасемпе Патӑрьелсем 600 ытла гектар ҫулулми йӑран хушшине ҫырнӑ. «Земство тухтӑрӗ» программа ялти сиплев учрежденийӗсене вун-вун ҫамрӑк специалиста явӑҫтарма май парать. Чӑваш Енре асӑннӑ программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа республикӑра 519 сывлӑх сыхлавҫипе килӗшӳ тунӑ. Канаш районӗнчи тӗп сыватмӑшӗнче, тӗслӗхрен, асӑннӑ программӑпа 2012 ҫултанпа 65 тухтӑр ӗҫе вырнаҫнӑ. Вӗсенчен пӗри Екатерина Майкова травматолог-ортопед. Елчӗк район хӗрӗ Екатерина Майкова тухтӑр профессине алла илсен кирек ӑҫта та ӗҫлеме хатӗр пулнӑ. Канаш районӗн тӗп сыватмӑшӗнче травматолог-ортопед кирлине пӗлсен савӑнсах килӗшнӗ унта кайма. Ҫын сывлӑхӗшӗн тӑрӑшма тупа туса пӗлӳ илнӗскер ҫулталӑк ҫеҫ ӗҫлет пулин те пациентсем ун ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. Пирӗн ку таранччен врач-травматолог больницӑра пулман. Эпӗ ура ыратнипе килтӗм. Ҫав кунах мана пулӑшу пачӗҫ, ура ыратнине ирттерсе ячӗҫ. Рентген снимоксем хыҫҫӑн ман кунта шыв тулса ларни паллӑ пулчӗ. Ҫав кунах шывне кӑларчӗҫ. Кӑларнӑ хыҫҫӑн питӗ ҫӑмӑллӑх туйрӑм. Питӗ пысӑк тав врача. Екатерина питӗ пысӑк тав. Пире ҫавӑн пек пулӑшу памалӑх ӑна Тур янӑ тесе. Тухтӑр ӗҫӗ ҫӑмӑл маррине Екатерина Майкова пӗчӗкренех курса ӳснӗ. Унӑн амӑшӗ Людмила Павловна мӗн канӑва тухиччен шур халат хывман. Ҫывӑх ҫыннипе пӗртӑвансен йышӗнче Гиппократа тупа тунисем чылай. Елена аппӑшӗ те Елчӗк районӗнчи терапевтра тӑрӑшать. Сӑмах май, вӑл та «Земство тухтӑрӗ» программӑпа ӗҫе вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпах Екатерина шкул саккинченех тухтӑр пулма ӗмӗтленнӗ. Паян хама телейлӗ туятӑп, тет ҫамрӑк тухтӑр. Эпӗ хама сӑмах панӑ, килӗштернӗ ӗҫпе ӗҫлемелле тесе. Чат мӗн килӗшнине калама та пултараймастӑп. Манӑн чун выртать ҫак професси патне. Ҫак программӑпа укҫа пани вӑл питӗ лайӑх. Ҫамрӑк тухтӑрсене питӗ пысӑк пулӑшу парать. Хама панӑ укҫапа эпӗ пурӑнмалли ҫурт тӑвасшӑн. Чи пӗлтерӗшли ҫамрӑк тухтӑрсен пурӑнмалли ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса пани. Диплом илнӗ специалистсем пурӑнмалли ҫурт-йӗр илме укҫа-тенкӗ ҫитереймеҫҫӗ тӳрех. «Земство тухтӑрӗ» программӑпа килӗшӳллӗн медицина ӗҫченӗн ял-салара 5 ҫул ӗҫлемелле. Ҫак тапхӑрта вӑл опыт пухса ӑсталӑх шайне ӳстерӗ, ялта пурӑнакансен сывлӑхне ҫирӗплетме витӗм кӳрӗ. Ҫемьене ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килессе кирек кам та чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Йӗкӗрешсем ҫуралсан вара ашшӗ-амӑшӗн телейӗ икӗ хут пысӑкрах. Хӑш чухне ҫут тӗнчене килекен пепкесене медицина пулӑшӑвӗ кирлӗ пулать. Йӗпреҫ районӗнчи нумай ачаллӑ Калугинсен тин ҫеҫ кун ҫути курнӑ тӗпренчӗксене те васкавлӑн республикӑри пепкелӗх центрне илсе килнӗ пулнӑ. Калугинсен ҫемйи йышлӑ. Вӗсем 9 ачана кун ҫути парнеленӗ. Нумай пулмасть йӗкӗрешсем Агата тата Владислав ҫут тӗнчене килнӗ. Анчах та пепкесем палӑртнӑ вӑхӑтран маларах ашшӗ-амӑшӗпе тӗл пулас тенӗ. Ҫакна май хӗрачапа арҫын ачан йывӑрӑш виҫи пӗчӗк пулнӑ. Вӗсене вӑхӑтра медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтернӗ. Паян ачасен сывлӑхӗ ҫирӗпленнӗ, хӑйсене аван туяҫҫӗ, апат лайӑх ҫиеҫҫӗ, лӑпкӑ. Пӗлтерет амӑшӗ Роза Калугина. Вырӑнти сыватмӑшран чиперккепе пӑхаттире республикӑри пепкелӗх центрне ятарлӑ реанимаци машинипе илсе ҫитернӗ. Иртерех ҫуралнипе ҫӗнӗ кайӑксен ӳпкине искусствӑллӑ майпа сывлаттарма тивнӗ. Патологи уйрӑмӗнче вӗсем эрне ытла тухтӑрсен тимлӗхӗнче пулнӑ. Хальхи медицина хатӗрӗсем, ҫӗнӗ техника тухтӑрсен ӗҫне самай ҫӑмӑллатаҫҫӗ. 2019 ҫулта пирӗн центра икӗ ҫӗнӗ машина килнӗ. Ҫутӑ пысӑк салон медицина хатӗрӗсем пулни пире хӑвӑрт тата пахалӑхлӑ пулӑшу пама май тивет. Халь ҫеҫ ҫуралнӑ пӗчӗк ачасене хамӑр республикӑра ҫеҫ мар, урӑх регионсене те ҫитеретпӗр. Тухтӑрсен тимлӗхӗ, хальхи техника пахалӑхӗ ачасен пурнӑҫне шӑпах та ҫӑлса хӑварма пулӑшаҫҫӗ. Реанимаци транспорчӗ ҫулталӑкне 250 хутчен ҫула тухать. Ятарлӑ техника пепкесене вӑхӑтра сыватмӑша илсе ҫитерме, медицина хатӗрӗсем вара вырӑнта тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ пама май параҫҫӗ. Ҫак инкубаторта пепкесене ӑшӑ парса тӑратпӑр. Ҫак инкубаторпа эпир ачасене ӑшӑ майпа урӑх кирлӗ ҫӗре илсе ҫитеретпӗр. Инкубатор урлӑ врачсем, медсестрасем ачана сӑнаса тӑраҫҫӗ. Палӑртнӑ вӑхӑтран иртерех ҫурални, пепкесен ӳт-пӳ йывӑрӑшӗ сахал тайни, ҫуралнӑ чухне суранланни. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, ытларах ҫак кӑлтӑксемпе кӗрешме тивет. Ҫапах та республикӑри пепкелӗх центрӗнче кашни ачан пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ульяна Пятакова, Георгий Кривошеин, Игорь Зверев. Нимӗн те манӑҫмасть, никам та асран тухмасть. Ҫакна тӗпе хурса паян Вӑрнар районӗнчи Ҫӗрпел ялӗнче пысӑк та яваплӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Картина галерейинче халӗ Шупашкарти ӳнер музейӗнчи ӗҫсене курма пулать. Вӗсем мӗн тӑваҫҫӗ, ҫакна Милена Алексеева пӗлме тӑрӑшрӗ. Картина галерейи питӗ пуян. Вӑл вӑрҫӑ тата ӗҫ ветеранӗсен сӑн ӳкерчӗкӗсенчен тӑрать. 1979 ҫулта Ҫӗнтерӳ кунне уявланӑ чухне Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Николай Карачарсков ҫулталӑк тӑршшӗнче ветерансен сӑнӗсене пир ҫине куҫарма сӑмах парать. Паллах, унта ытти ӳнерҫӗсене те явӑҫтарать. Ҫавӑнпах ӗнтӗ паян галерейӑра граждан тата Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫисене хутшӑннӑ 92 паттӑр тата 36 ӗҫ ветеранӗ пирки пӗлме пулать. Инициатива ку председатель колхозӑн Георгий Ильич Андреев. Ун инициативипе Николай Горчарсков илсе килнӗ пирӗн яла художниксем. Паллах ӗнтӗ, эп ҫак художниксем ялта ӳкернине ача пулнӑ пулин те астӑватӑп. Вӑхӑт хӑйӗнне илет. Ӳкерчӗксем, шел пулин те, кивелсе пыраҫҫӗ. Вӑрҫӑ паттӑрӗсене пирӗн асра тытмалла, вӗсен хӑюлӑхне манмалла мар. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева тӑрӑшнипе халӗ ӳкерчӗксене цифра ҫине куҫараҫҫӗ. Пӗтӗм мӗн пур картинӑсене, портретсене пӗтӗмпех хальхи вӑхӑтри, хальхи йышши ҫӗнӗ технологисемпе фотосем ӳкерсе интернета лартаҫҫӗ. Пӗтӗм Чуваши кӑна мар, пӗтӗм тӗнче пӗлсе тӑмалла. Ҫакӑн пек чаплӑ галерея пурри. Ҫак эрнере яваплисен 160 ытла картинӑна цифра ҫине куҫармалла, кайран вӗсене лайӑхлатмалла. Нимӗн те манӑҫман, никам та асран тухмасть. Ҫак картинӑсене цифра ҫине куҫарни ҫитес ӑрушӑн та усӑллӑ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Анна Цинтовская, Павел Ракитин. Чӑваш патшалӑх филармонин ҫӗнӗ пуҫлӑх республика ертӳҫин Олег Николаевӑн хушӑвӗпе ҫак лава малалла Максим Матросов туртса пыма пуҫлать. Максим Матросов пӗлтернӗ тӑрӑх, филармонире ӗҫ чарӑнса лармасть. Пирвайхи тӗллевсенчен пӗри – республикӑн культурине ҫӗнӗ шая ҫӗклесси. Гастроль ӗҫ-хӗлне Раҫҫей шайӗнче аталантарма шантарать ҫӗнӗ ертӳҫӗ. 2001 ҫултанпа Чӑваш патшалӑх филармонине Николай Казаков ертсе пынӑ. Малалла вӑл кунта илемлӗх ертӳҫин лавне туртӗ. Кӑҫал эп шутлап вӑл концерт залӗ уҫӑлать тесе. Ман шутпа вӑл пирӗн республикӑри чи лайӑх концерт залӗ пулӗ тесе. И ҫавӑнпа унта валли ҫӗнӗ программӑсем хатӗрлеме пуҫлатпӑр. Чӑваш халӑх йӑли-йӗркине пӑхӑнса иртекен уяв йышлӑ. Ял кунне паллӑ тӑвасси те чылай ҫӗрте йӑлана кӗчӗ темелле. Ҫак кунсенче Элӗксем сумлӑ уява пухӑнчӗҫ. Яланхи пекех сцена ҫинче юрӑ-кӗвӗ янрарӗ, хӑнасене илӗртӳллӗ ташӑсемпе савӑнтарчӗҫ. Вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерес текенсем валли спорт вӑййисем. Чӑваш халӑх апатне какай шӳрпине тутанса пӑхакансем те нумаййӑн пулчӗҫ. Каяс килет хура вӑрманне, Татас килет кӑвак чечекне, Килессӗм килет тӑвансем патне. Ял ҫынни тухӑҫлӑ ӗҫлеме те, кӑмӑллӑ канма та пӗлет. Элӗк районӗнчи Вутлан, Анат Татмӑш, Тури Татмӑш, Вӑрманкасси ял халӑхне сумлӑ уяв пӗр тӗвве пухрӗ. Авалхи йӑла-йӗркене аса илес тӗллевпе вырӑнти пултарулӑх ушкӑнӗсем чӑваш туйӗ еплерех иртнине кӑтартса пачӗҫ. Таш ташлама хапӑл тумӑр-ши пире? Ҫамрӑксем ҫак пулӑма уйрӑмах тимлесе сӑнарӗҫ. Хальхи вӑхӑтра чӑваш туйӗ те, хӗр ҫураҫни те манӑҫа тухса пырать. Ҫапах та авалтан пыракан йӑла-йӗркесем халӑха кӑсӑклантараҫҫӗ. Чӑваш туййипе, чӑваш юррипе, ташшипе хӗре ҫураҫнине, туйне ирттернине ӑҫта курма пулать ун пек япала? Халӗ ӗнтӗ ялсенче те чӑвашла чӑн-чӑн туйсем ирттермеҫҫӗ. Но эпир ҫак йӑла-йӗркене тытса пыни, эпӗ шутлатӑп, питӗ-питӗ вырӑнлӑ. Уҫӑ сывлӑшра иртнӗ уяв кашниех тулли, савӑк кӑмӑл-туйӑм парнелерӗ. Пӗрисем ҫемьепе, теприсем тус-юлташӗпе, виҫҫӗмӗшӗсем вара кӳршӗпе е ӗҫтешпе уяв лапамне ҫитрӗҫ. Эпир те ӗнтӗ халӑха савӑнтарма ял уявӗ ирттерес терӗмӗр пӗрле пуҫтарӑнса. Ҫак уявра ӗнтӗ халь пирӗн та пӗчӗккинчен пуҫласа, анчах мӗнле каламалла, анчахтарах ҫуралнинчен пуҫласа унта ҫамрӑк мӑшӑрсем те, самый аслисем те халь унта ҫавсене ӗнтӗ халь ҫак ну паллӑ ҫынсене веҫех ҫакӑнта ӗнтӗ юбилейный мӗнсене ӗнтӗ камӑн пысӑк юбилейсем пурне те ӗнтӗ пӗчӗкшер подарка пама тӑрӑшрӑмӑр ӗнтӗ. Тавра курӑма аталантармалли самант пирки те манпан йӗркелӳҫӗсем. Ятарлӑ лапамра Элӗк тӑрӑхӗнчи ҫыравҫӑсен кӗнеке куравӗ тӗлӗнтерчӗ. Тен, хӑшӗ-пӗри хӑйӗн хайлавӗнче тӑван кӗтесӗн илемӗпе илӗртӳлӗхне сӑнласа панӑ та. Ялти пурнӑҫа илсессӗн хуларипе те танлаштарма пулать. Асфальчӗ пур, шывӗсем пур. Халь ял тӑрӑх пӑрӑх кӗртмелле тетпӗр те. Пӗлмест-ха, кӗртетпӗр пулать пуль-ха тӑрӑшсассӑн. Вот пӗвесем пирӗн йӗри-тавра пӗви, кӳллисем, пуллисем. Камӑн пурӑнас килмӗ ҫакӑнти тӑрӑхра Бутлан, Татмӑш ял тӑрӑхӗсенче. Питӗ илемлӗ вырӑн, вӑрманӗ ҫывӑхра. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Семенов. Сӑр юбилейный Новодарницкий тата хӗвелҫаврӑнӑш вӑрри хушса пӗҫернӗ ыраш ҫӑкӑрӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ туянакансене кашни уйӑхрах ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарма тӑрӑшать. Ҫӗнӗ продукцие Шупашкарта кӑна мар, республикӑри районсемпе хуласенче пурӑнакансем те туянма пултараҫҫӗ. Кун пирки малла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Сӑр ятлӑ ҫӗнӗ ҫӑкӑра ҫӗртме уйӑхӗнчех кӑларма пуҫланӑ. Аса илтеретпӗр, кашни ҫӑкӑра сутнӑ укҫан пӗр пайне Куславккара палӑртакан астӑвӑм палӑкне ҫӗклеме яраҫҫӗ. Сӑр ҫӑкӑра авалтан пыракан рецепта тӗпе хурса пӗҫереҫҫӗ. Унта тулӑ тата ыраш ҫӑнӑхӗ, шыв, чуста тӗпӗ, салат экстракчӗ тата тӑвар ҫеҫ яраҫҫӗ. Салат экстракчӗ ҫӑкӑра ырӑ шӑршӑллӑ, кӑпӑшка тӑвать. Сӑр ҫӑкӑрне икӗ тӗрлӗ кӑлараҫҫӗ: 600 тата 300 граммлисем. Чӗркеме ҫинче ӑна мӗн-мӗн ярса пӗҫернине тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Унта Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк логотипӗ те пур. Манӑн асаттепе асанне Хусан окопӗсене чавнӑ чухне хутшӑннӑ. Вӗсене вӑл вӑхӑтра сире йывӑр пулнӑ, ҫанталӑкӗ сивӗ пулнӑ. Вӗсем сӗре тӑрӑшнӑ, ҫӑкӑр мӗнне сӗре лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп ҫӑкӑр хакне туйса ҫак завода ӗҫлеме килтӗм. Сӑр ҫӑкӑр пӗҫерни, тылри паттӑрсене сума суни вӗсене яланах асра тытни, палӑртаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Сӑрпа пӗрле заводра тата темиҫе тӗрлӗ ҫӗнӗ ҫӑкӑр кӑларма тытӑннӑ. Вӗсенчен пӗри – хӗвел ҫаврӑнӑш вӑрри хушса пӗҫернӗ ыраш ҫӑкӑрӗ. Ӑна та чуста тӗпӗ ярса ыраш ҫӑнӑхӗнчен пӗҫереҫҫӗ. Новодарницкий ҫӑкӑра та ыраш ҫӑнӑхӗнчен шӑтнӑ тулӑ тӗшшине хушса пӗҫереҫҫӗ. Юбилейный ҫӑкӑра хамӑр пултаруллӑ ертӳҫӗ Елена Игнатьевна Бадаеван юбилей ячӗпе кӑларма тытӑнтӑмӑр. Фундук, курага, иҫӗм ҫырли, пыл, ыраш солочӗ ярса пӗҫернӗскер калама ҫук тутлӑ пулать. Ҫак ҫимӗҫсене янипе унӑн усӑлӑхӗ те ӳсет. Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Елена Бадаева ҫӑкӑр заводӗнче 60 ҫула яхӑн ӗҫлет. Вӑл шутра 36 ҫул ертӳҫӗре. Вӑл яланах халӑхшӑн. Ӑна тутлӑ та пархатарлӑ ҫӑкӑр ҫитерессишӗн ӗҫлет, теҫҫӗ ҫӑкӑр завод ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев.